19 Eylül tarihinde Albatros Yatırım Doğan Holding hisseleri için 25 liralık bir hedef fiyat açıklamasında bulundu, tavsiye vermedi. 20 Eylül kapanış fiyatı Doğan Holding'in 15 Türk Lirası. Buna göre 25 liralık hedef fiyatı oranladığımızda %66.66'lık bir potansiyel prime işaret ediyor. Doğan Holding'in son bir yılına baktığımızda en düşük 10 lira 33 kuruş, en yüksek 17 lira 77 kuruştan işlem görmüş bir Doğan Holding hisse senedi. Doğan Holding'in piyasa değeri ise 39 milyar 254 milyon 941 bin 365 Türk Lirası.